Verse 10. Qai vakawilika tale. Nona God's assurance to us. Vanua koya a vola tikina sa cakava oti, ena cakava tale. Koya sa vakadinadinataki koya oti, ena vakadinadinataki koya tale. Hallelujah. We are going on to the 20th year. Se bera ni veisau o koya, se koya tu ga. Veisau ga na talatala, veisau ga ko ira veiqaravi, veisau ga ko ira dau vunau, veisau ga ko ira dau lead. Ia na Kalou e dua tu ga. Baleta cava? Amen. Sega ni rawa ni yavavala ko koya. Kedaru yavavala, kedaru vakusakusa mai, kedaru kama, daru boko, daru baciwaqa, daru kubou. Hallelujah. Ia o koya e dua tu ga. Baleta kaya tiko o koya, "Fear not, for I am with you." Hallelujah. Na tamata kece era volai tu na iVola Tabu, e dua na ka ka tarai ira se vosa vakayaloqaqa kina na Kalou. Kakua ni ko rere, kakua ni ko yalolailai. Dua na ka oqo na yalolailai. Hallelujah. Dua na ka e tarai vuravura oqo na yalo levu. O ira dau bisinisi era yalo levu. O ira dau vaqara na nodra degree se na nodra masters era yalo levu. Caka na kena study na kena veibogi. Lako na kena lako na library na vaqara na documents me supportaka na nodra thesis. Na ka kece i vuravura era yalo levutaka. Hallelujah. Ia sega ni dua e tu mai vuravura me vukei ira. O keda, keda lako vata kina Kalou, keda qai totolo tu na noda yalolailai. Hallelujah. Totolo tu na yalolailai, totolo tu na taqataqaya. Sega wale ga ni taqaya, ko taqataqaya. Hallelujah. Oti ya qai mai tu vei iko na rere, na ririko, na rere, sautaninini. Hallelujah. Ko qai raici iko, sa raica tu dua na vodre. Sa yali na italatala qase, sa yali na vunau vakadodonu, sa yali dau tuki tevale, ko iko sa raica tu dua na vodre, sa sautaninini tu na ligana. Hallelujah. Da rogoca tiko na ka e tukuna tiko talatala qase Saulo. Da rogoca tiko. O ratou ya, o ratou na development squad. Emeni. Era lako tani tu, musu laivi vakadua ko ira dau vakateretera tu mai Nadroga. Era lako i Navosa, so vei ira e lako i Namosi. Sega vakadua ni dua e qito, au kila le dua beka ga tiko i kea o Radrodro. Naba walu tiko. Kena vo ra gone vou. E levu ga vei ira era 2021, 2021, 2021. E kurabui, mai talanoa tiko nikua talatala qase Mali. Nona mai talanoa tiko nikua. Hallelujah. Ka ni veitalanoa vei ira na old players mai Nadi. Na kana. E knock on vakatolu, e sega ni raica o referees, e sega ni raica o ratou na linesman. Na favor. Ni kaya tiko na Kalou, "I am with you." Ena mataboko o referee, ena mataboko o linesman. Au kaya vei iratou na cauravou, kevaka ena vakasamataka o talatala qase Saulo. Ni ko qaravi Kalou vakavinaka, na polo e sega ni bounce mai vei iko, na polo e bounce i ligamu. Sega ni bounce mai vei iko, e bounce i ligamu. Baleta cava? Na favor. People were surprised about Joseph, about Moses. Hey, se caka tiko ga oqo na Kalou oqo. Ke kaya na Kalou o koya e sega ni veisau. Na ka ga e caka tu na iVola Tabu makawa vei ira na Isireli, sa caka tiko ga oqo.